بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца цӀалана ал-Имаму Гъазалиясул ИхӀяу гӀулумуддин абулеб гьаб тӀехьалдасан кӀиабилеб томалдасан къокъ абун нехеца гьеб цебесеб видеоялда цӀалараб жо бицун тела нехедаго ракӀалде щвезе букӀине. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунин абун нехеца цӀалана, эбел-инсуе хихьи гьаби, гьеб хирияб бугин абун как баялдасаги, садакъадае жо кьеялдасаги, кӀал ккуялдасаги, хӀеж-гӀумра гьабиялдасаги, Аллагьасул нухда жигьад-гъазават гьабиялдасаги, гьединго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунин абун, щив чи вугониги жив рогьалил гӀужалъухъе лъугьун, эбел-эмен жинца разиги гьарун вукӀун вугеб хӀалалъ, гьесие кӀиго нуцӀа гьабулин абун алжаналде рагьараб. Къасе гӀужалъухъ гьединго лъугьун, гьединго кӀиго нуцӀа рагьулин абун, зулму гъо эбел-инсуца гъосда гьабунанигицин, гьединго жив рогьалил гӀужалъухъ лъугьун щив чи вугониги, эбел-инсул ццинги бахъинабун, гьесие кӀиго нуцӀа жужахӀалъубе гьабулин абун, гьединго къасе гӀужалъухъе эбел-эмен ццин бахъинабуравлъун лъугьун, гьединго кӀиго нуцӀа рагьулин абун жужахӀалъубе. Гьединго нехеца цӀалана Якъуб авараг, гӀалайгьиссалам, Юсуф аварагасде тӀаде лъугьараб мехалъ, Юсуф авараг Мисриялда ханлъун вугеб мехалъ, Юсуф авараг жиндир инсуе тӀаде вахъинчӀин абун, цинги Аллагьас Юсуф аварагасде вахӀю гьабунин абун, мун чӀухӀунищин абун дур инсуе тӀаде вахъиналдаса, дир тӀадегӀанлъи кӀодолъила хӀагин абун Аллагьиданин абун, дица дур мугъзал гьордалдасан авараг вахъине гьавиларин абун. Гьединго нехеца цӀалана, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунин абун, эбелалъе гьабулеб хихьи инсудасаги гьеб кӀиго бутӀа цӀикӀкӀун букӀунин абун. Гьединго аварагас абунин абун саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, эбелалъ гьабулеб дугӀа лъимадуе гьеб цӀикӀкӀун жаваб гьабиялъул рахъалъан хехаб бугин абун, щайгурелъул инсудасаги эбел цӀикӀкӀун лъимадуда гурхӀулей йикӀиналъе гӀоло. Гьединго нехеца цӀалана аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунин абун, инсуда гурхӀагин абун Аллагь жинца жиндир васасе жиндие хихьи гьабиялъе кумек гьабурав. Гьединго нехеца цӀалана аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунин абун, анкьабилеб къоялъ гьабураб лъимадусан гӀакъикъа хъолин абун, гъуса цӀар лъолин абун, гъусаса тӀад бугеб чурухъе тӀасаги инабулин абун, анкьго соналде бахараб мехалъ гъоб лъимер гъолда адаб малъулин абун, ичӀгоялде бахараб мехалъ босен батӀа абулин абун, 13-ялде бахараб мехалъ как теялдалъун кьабизеги кьабулин абун, 16-ялде бахараб мехалъ инсуца васасе чӀужуги ячунин абун, цинги васасул корги ккун инсуца абулин абун, дица дуда адаб малъана, дица дуда гӀелмуги малъана, дица дуе чӀужуги ячана, дица Аллагьасдалъун цӀуни тӀалаб гьабула дур фитнаялдаса дуниялалъул рокъов, гьединго ахираталъул рокъов дур гӀазабалдасагин абун. Ахиралдаги нехеца цӀалана аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунин абун, инсуда тӀад бугеб хӀакъ бугин абун васасе жинца тӀубазе кколеб, жинца гъосда адаб малъи берцинабизеги, гьединго цӀар берцинаб лъейги. Хадусанги хъвалеб буго ал-Имаму Гъазалияс рахӀматуллагьи гӀалайгьи: وجاء رجل إلى عبد الله بن المبارك فشكا إليه بعض ولده. Цо чи вачӀанила Мубаракил вас ГӀабдуллагь абулев гӀалимчиясухъе, цинги дов чи дов ГӀабдуллагьидехун зигарданила жиндир васазул цояв жиндие мутӀигӀлъула гьечӀин абун. فقال: هل دعوت عليه؟ قال: نعم. قال: أنت أفسدته. Цинги дов Мубаракил вас ГӀабдуллагьица дов чиясда абунила, дуца дов дур васасе кошаб дугӀа гьабунищин абун, заралдалъе кошаб дугӀа гьабунищин абунила ГӀабдулла ибну Мубаракица дов чиясе. Цинги дов чияс абулеб буго гьабунин абун, жинца жиндир васасе кошаб дугӀа гьабунила. Цинги дов Мубаракил вас ГӀабдуллагьица абулеб буго, мун вугила дуца дурго вас фасад гьавурав чи, хвезавурав чи. Гьелъ нехеда цо-цо эбел-эмен рихьула жодор лъималазде хьамдолеллъун, гъозие кошаб дугӀа абулеллъун. Гьединан эбел-эмен рукӀине бегьуларо жодее Жодор лъимал лъикӀаллъун лъугьине бокьун батанани, хасго эбел йикӀине бегьуларо жинца жиндир лъималазе квешаб дугӀа гьабулейлъун. Нехеца гьабсагӀатги бицана аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис, эбелалъул дугӀаялъе цӀикӀкӀун хех жаваб гьабулин абун, гъозул дугӀаги къабул гьабун, гъол лъимал квешал пасаталлъун лъугьинчӀого рукӀине гьединан квешаб дугӀа гьабичӀун тезе ккола эбел-инсуца жодорго лъималазе. ويستحب الرفق بالولد, суннатаб бугила лъимадуда васасда эбел-эмен жал гурхӀизе. رأى الأقرع بن حابس النبي وهو يقبل ولده الحسن. АкърагӀ ибну ХӀабис абулев асхӀабасда авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама вихьанила, аварагас жиндирго вас, ай жиндир ясалъул вас ФатӀиматил радияллагьу гӀангьаялъул вас ХӀасанида убач гьабула, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вихьанила ХӀабисил вас АкърагӀ абулев асхӀабасда, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин. فقال: إن لي عشرة من الولد ما قبلت واحدا منهم. Цинги дов АкърагӀица абулеб буго, радияллагьу гӀангьуяс, жиндие 10 вас вугила, жинца гьезул цонигиясда убач гьабичӀила. فقال عليه الصلاة والسلام: إن من لا يرحم لا يرحم. Цинги аварагас гъосда абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀакълъунго жив гурхӀуларев чи, дун цогидасда гурхӀулев гьечӀонани, дидаги гурхӀуларин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. وقالت عائشة رضي الله عنها: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: اغسلي وجه أسامة، فجعلت أغسله وأنا أنفخ. ГӀайшатица абунила, радияллагьу гӀангьаялъ, диде аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, Усаматил гьумер чурейин абун. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хьихьарав вас вукӀана Зайд абун. Гьесул вас вукӀана Усамат абулев асхӀаб, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин. Гьесул гьумер чурейин аварагас жинда абунила. Цинги дун лъугьанин абулеб буго ГӀайшатица, радияллагьу гӀангьаялъ, дов Усаматил гьумер чуризе. Дунги цо нечонги йикӀунеги вахӀалалъ. فضرب يدي ثم أخذه فغسل وجهه ثم قبله. Цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас дир кверал рикьабунила. Цинги аварагас гъов Усамат жиндихъего вачанила, цинги аварагас жинцаго гъосул гьумер чуранила. Цинги убачги абунила. ثم قال: قد أحسن بنا إذ لم يكن جارية. Цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, дов Усамат абулев асхӀабас нехее лъикӀлъи абунила, гьев жариятлъун, ай гьитӀинай яслъун жив вукӀунгутӀиялъ гӀоло. وتعثر الحسن والنبي صلى الله عليه وسلم على منبره. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул ясалъул вас, ФатӀиматил радияллагьу гӀангьаялъул вас ХӀасан гӀодов хъищтӀанила, гӀодов вортанила. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама минбарал тӀаде вукӀун вугеб хӀалалъ. فنزل فحمله وقرأ قوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، إنما أموالكم وأولادكم فتنة. صدق الله العظيم. Цинги авараг минбаралдаса гъоркье рещтӀанила, гъов жинца жиндихъего вачанила. Вачанила ХӀасан радияллагьу гӀангьу аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Цинги ТӀадегӀанав Аллагьасул рагӀиги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас цӀаланила. Гьелъул магӀна нехеца Тафсирул Багъави абулеб Къуръаналъул тафсиралдаса абила, Аллагьас хъван батанани. Нужер боцӀийила, гьединго нужер лъималги нужее хӀалбихьиги, балагьги бугила, нуж ахираталдаса машгъул гьарулеб жоги бугила лъималги боцӀиги. Инсан кколела гъоб лъимер сабаблъунги, гьединго гъоб боцӀи сабаблъунги, чӀахӀиял мунагьазеги, гьединго кьезе кколеб хӀакъалдаса нахъе чӀваялдеги кколела. Гьединго хӀарамаб жо кванаялдеги кколела. Эхиялъ лъималги боцӀиги нужее питна бугин абун абураб рагӀи аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас цӀаланила. وقال عبد الله بن شداد: بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بالناس إذ جاءه الحسين فركب عنقه وهو ساجد. Шададил вас ГӀабдуллагьица абунила, радияллагьу гӀангьуяс, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама гӀадамаздалъун жамагӀат гьабун как балев вугеб мехалъ, ФатӀиматил вас ХӀусейн, радияллагьу гӀангьу, гьесухъе вачӀанила. Цинги аварагасул габуралда рекӀанила ХӀусейн, радияллагьу гӀангьу, авараг суждаги гьабулев вукӀун вугеб хӀалалъ. فأطال السجود بالناس حتى ظنوا أنه قد حدث أمر. Цинги аварагас дов ХӀусен гъосул габуралда, радияллагьу гӀангьу, рекӀун вугеб мехалъ, гъос аварагас сужда гӀадамаздалъун халат гьабунил, халатаб заманалъ сужда гьабунил, гӀадамазда ракӀал кканила цо иш хьванин абун. فلما قضى صلاته قالوا: قد أطلت السجود يا رسول الله حتى ظننا أنه قد حدث أمر. Цинги аварагас жиндирго как тӀубазабураб мехалъ, гӀадамаз абунила, дуца, я Расулаллагь, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, сужда халат гьабунин абун. Жеги-жеги нижеда ракӀалда кканила цо иш хьванин абун. فقال: إن ابني ارتحلني فكرهت أن أعجله حتى يقضي حاجته. Цинги аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дир васила дида тӀад рекӀанила, дида риханила дица гьев хехавизе, ай тӀаса хехабун нахъе инавизе дида риханила. Гьес жиндирго хӀажат тӀубазегӀанин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. وفي ذلك فوائد، إحداها القرب من الله تعالى، فإن العبد أقرب ما يكون من الله تعالى إذا كان ساجدا. Аварагас гъодинан гьабиялъулъ, сужда халат гьабиялъулъ пайдаби ругила, тӀоцебесеб гьел пайдабазул Аллагьасде чи гӀагарлъи бугила, щай, хӀакълъунго лагъ жив бищун Аллагьасде гӀагараб заман букӀунила, жив сужда гьабулугеб мехалъ. وفيه الرفق بالولد والبر. Аварагас гъодинан сужда гьабиялъулъ гъов васасда гурхӀел гьаби бугила, гьединго лъикӀлъи гьабиги бугила. وتعليم لأمته, аварагас жиндир умматалда щиб гьабизе кколеб лъимадуе абун малъиги бугила бакӀалда жаниб. وقال صلى الله عليه وسلم: ريح الولد من ريح الجنة. ГьитӀинав васасул махӀ алжаналъул махӀалдасан кколин абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. وقال يزيد بن معاوية: أرسل أبي إلى الأحنف بن قيس، فلما وصل إليه قال له: يا أبا بحر، ما تقول في الولد؟ МугӀавият абулев асхӀаб вукӀана аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул. Гьесул вас вукӀана Язид абун. Гьев Язидица абулеб буго, жиндир инсуца, ай МугӀавият абулев асхӀабас витӀанила Къайсил вас АхӀнаф абулев чиясухъе, гъов жиндихъе вачинеха ахӀизе, дов АхӀнаф абулев чи. Цинги дов АхӀнаф абулев чи МугӀавият абулев асхӀабасухъе щвараб мехалъ, МугӀавият абулев асхӀабас гъосда абунила: «Ле, Аба БахӀрилила, дуца щибила абулеб васасул хӀакъалъулъ?» قال: يا أمير المؤمنين، ثمار قلوبنا وعماد ظهورنا، ونحن لهم أرض ذليلة والسماء ظليلة. Гъос абунила МугӀавиятиде, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин: «Я амирал муъмининила, лъимал ругела нехер ракӀазул пихъал, гьединго нехер мугъ чӀвалел жал лъунгел кколила, гьединго нилъ гьел лъимадуе гӀодобегӀанаб ракь гӀадин чагӀи ругила, гьединго рагӀад абулеб зоб гӀадина чагӀиги ругила. وبهم نصول على كل جليلة». Гьел лъимаздалъун нилъ кинабниги тӀадегӀанлъиялде щолила. فإن طلبوا فأعطهم. Гъол лъимадуца тӀалаб гьабунани боцӀи, гьезие кьейилел. وإن غضبوا فأرضهم. Гъол лъимадул ццин бахъанани, гьел рази гьарейила. يمنحوك ودهم ويحبوك جهدكم. Гьединан гьабунанин абулеб буго дов АхӀнафица дов МугӀавият абулев асхӀабасде, радияллагьу гӀангьу. Гъол лъимадуца дуе жодорго рокьи кьезе бугила. Гьединго жодор хӀалкӀолеб куцалда гъозе мун вокьизеги вугила. ولا تكن عليهم ثقلا ثقيلا. Мун гъол лъимадуе вукӀунгила, бакӀавлъун вукӀунгила, согӀав бакӀавлъун, хъачӀавлъун мун вукӀунгила. فيملوا حياتك ويودوا وفاتك ويكرهوا قربك. Гьединан бакӀавлъун мун гъол лъимазе вугонани, гъозда чӀалгӀунила мун чӀаго вукӀин, гъозе мун цинги хозе вокьулел, гъозие дуда гӀагарлъизеги рихьунел, гӀагарлъида аскӀов къазецин бокьуларила. فقال له معاوية: لله أنت يا أحنف. Мун Аллагьасе вугила, ле АхӀнафин абунила МугӀавият абулев асхӀабас дов АхӀнафиде. لقد دخلت علي وأنا مملوء غضبا وغيظا على يزيد. Мун дид тӀаде лъугьанин абулеб буго МугӀавият абулев асхӀабас дов АхӀнафиде, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин. Дид тӀаде лъугьанила мун, дун ццин бахъиналъул рахъалъан цӀунги вукӀун вугеб хӀалалъ Язидида. Жиндир вас Язидида ццин бахъун цӀун, гьединан ццин бахъиналъул рахъалъан цӀунги вукӀун вугеб хӀалалъ мун дид тӀаде лъугьанила. فلما خرج الأحنف من عنده رضي عن يزيد وبعث إليه ب100,000 درهم و200 ثوب. Цинги МугӀавиятда аскӀосан гъов АхӀнаф абулев чи вахъараб мехалъ, дов МугӀавият жиндирго васасдасан разилъанила. Гъов МугӀавиятица жиндирго вас Язидие 200 000 диргьамги, ай сереброялъул монетаги битӀанила, динго 200 ретӀелги битӀанила. فأرسل يزيد إلى الأحنف ب100,000 درهم و100 ثوب فقاسمه إياها على الشطر. Цинги Язидица гъоб жиндиего щвараб жо АхӀнаф абулев гъов чиясе битӀанила, гъоб серебряялъул, 200 000 серебряялъул монета кьун букӀана инсуца гъосе. Гъолдасан 100 000 гъос АхӀнафие битӀанила, гьединго 100 ретӀелги гъосие кьунила, битӀанила. Гъос гъосие бащдаб бикьанила Язидица АхӀнафие жиндие инсуца кьураб жо. فهذه هي الأخبار الدالة على تأكد حق الوالدين وكيفية القيام بحقهما تعرف مما ذكرناه في حق الأخوة، فإن هذه الرابطة آكد من الأخوة، بل يزيد هاهنا أمران. Гьанже нилъеца рицарал хӀадисаца жидеца тӀоритӀел гьабулела, эбел-инсуе кьезе кколел хӀакъал цӀакъго цинги кӀвар кьезе кколеб букӀиналде. Гьединго эбел-инсуе кьезе кколел хӀакъал тӀуразе чи вахъиналъул къагӀида гьеб лъалила нилъеца диналъул вацас жиндирго вацасул хӀакъал тӀуриялъул бицараб бакӀалдасан гьеб нилъеда лъалила, рехсон араб жоялдасан. Гьаб бухьенила, ай, лъимадаги эбел-инсудаги гьоркьоб бугеб бухьен, хӀакъал тӀурай. Гьеб бусурманчияс жиндирго диналъул вацасе тӀубазе кколеб хӀакъалдасаги цӀикӀкӀун цинги кӀвар кьезе кколеб жо кколила. Гьаб цӀикӀкӀунила кӀиго ишалдалъун. КӀиго иш гьаниб цӀикӀкӀунила, ай эбел-инсуе тӀубазе кколел хӀакъал цӀикӀкӀунила кӀиго ишалдалъун. أحدها أن أكثر العلماء على أن طاعة الأبوين واجبة في الشبهات وإن لم تجب في الحرام المحض. ТӀоцебесеб гъоб кӀиябго иш жиб цӀикӀкӀунеб. ХӀакълъунго гӀемерисел гӀалимзаби жал ругила, эбел-инсуе мутӀигӀлъизе тӀадаб бугин абун, хӀарамабищ, хӀалалабищ лъалареб жо бугонани, гьеб гьабейин абунани эбел-инсуца, тӀадаб бугила гьеб гьабизейин абун, жоба гъобараб жо гъоб бугониги. Гъоб эбел-инсуе мутӀигӀлъизе тӀадаб гьечӀонанигицинила бацӀцӀадаб, гӀицӀаб, хӀарамаб жоялъулъ. ТӀадаб гьечӀила хӀарамаб жо эбел-инсуца гьабейин абунани гъолъие мутӀигӀлъизе, амма хӀарамабищ бугеб, хӀалалабищ бугеб, жоба гъоба жиндилъ бугеб жо гьабейин абунани эбел-инсуца, гӀемерисел гӀалимзаби ругила гьезие мутӀигӀлъизе тӀадаб бугин абун. حتى إذا كانا يتناغصان بانفرادك عنهما بالطعام فعليك أن تأكل معهما. Жеги-жегийила гъозие къварилъи кколеб бугонани эбел-инсуе, захӀмалъулеб бугонани, мун отдельно чӀеялдалъун, кванаялдаса гъогун цадахъ отдельно мун чӀеялдалъун, дуда тӀадаб бугила гъозда цадахъ кваназе. Щай, لأن ترك الشبهة ورع, щайгурелъул шубгьаяб жо тей гьеб варагӀ бугил, ай, хӀарамабищ, хӀалалабищ лъалареб жо тей гьеб варагӀ бугил, чияс цӀуни гьаби бугил гьеб. ورضا الوالدين حتم, амма эбел-эмен разияри гьеб тӀадаб жо бугил. وكذلك ليس لك أن تسافر في مباح أو نافلة إلا بإذنهما. Гьединго дуе гьечӀела, дуе бегьуларила дуца сафар гьабизе, хӀалалаб жо гьабизе букӀа, яги суннатаб жо гьабизе букӀа, гьел эбел-инсул изнуялдалъун гурони. Гьел цо-цо лъугьуна гьикъизищин кколебин абун. Дуе гьечӀела суннатаб жо гьабизе, гьединго хӀалалаб жо гьабизеги, эбел-инсул изнуялдалъунин абун хъвалеб буго ал-Имаму Гъазалияс, рахӀматуллагьи гӀалайгьи. والمبادرة إلى الحج الذي هو فرض الإسلام نفل لأنه على التأخير. ХӀеж гьаби, гьединаб хӀеж гьаби, хех гьабунха, хех гьабун хӀеж гьабизе чи ин, гьеб бугила жиб фарзлъун бугеб исламалъул, хӀеж гьаби фарз ккола. Амма хехе гьаби гьеб суннатаб жо бугил, хех гьабун чи хӀеж гьабизе жо ин, гьеб суннатаб жо бугил. Щайгурелъул жинде амру гьабураб буго нехеда хӀеж гьабейин абун нахъе бахъиялдалъун. Хех гьабун гьабейин абуларил. Цо чияс ислам босана сазуго, цинги дуца хӀеж гьабейин абун хех гьабейин абуларил. والخروج لطلب العلم نفل إلا إذا كنت تطلب علم الفرض من الصلاة والصوم ولم يكن في بلدك من يعلمك. Гьанже гӀелму тӀалаб гьабизе чи вахъин суннатаб бугил, мун ватараб мехалъни хутӀун дуца фаризаяб гӀелму тӀалаб гьабизе. Мун тӀалаб гьабулев ватанани фаризаяб гӀелму, как букӀа, кӀал кквей букӀа, гьеб мехалъ суннатаблъун букӀунаро, тӀадаблъун букӀуна. Гьанже шагьаралдаги ватичӀонанани, дуда гӀелму малъулев чи, дов фаризаяб гӀелму малъулев чи. وذلك كمن يسلم ابتداء في بلد ليس فيها من يعلمه شرع الإسلام فعليه الهجرة ولا يتقيد بحق الوالدين. Гьеб бугила гьев чиясда релълъун, шагьаралда байбихьудаго жив бусурманлъана. Амма гъоса исламияб шаргӀалъул гӀелмаби малъулев чи гьечӀо, как кин балеб, кӀал кин кколеб, гъол малъулев чи гьечӀонани, гьесда тӀадаб бугила гъоб шагьарги тун, гъоб малъизе лъалев чи вугеб бакӀалде жинца гьижра гьабизе. Гъосда хурхинабуларила, гъосда тӀад къаларила дуца эбел-инсул хӀакъал тӀурайин абун. Эбел-инсул хӀакъал тӀурал вукӀа мун, КъватӀув вахъунги, дуца цинги тӀадаб жо лъазабизе кколарин абун гьедин абуларил. Дов вахъине кколила цогидаб шагьаралде росулъе, жинца гъоб жинда малъулев чи валагьизе. قال أبو سعيد الخدري: هاجر رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من اليمن وأراد الجهاد. Абу СагӀид ал-Худрияс абунила, радияллагьу гӀангьуяс, цо чи аварагасухъе Йемен абулеб шагьаралдасан гьижра абун вачӀанила, гъосе жигьад абизе бокьун букӀанила, гъазават абизе. فقال عليه السلام: هل باليمن أبواك؟ قال: نعم. قال: هل أذنا لك؟ قال: لا. Цинги аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъов чиясе: Йемен абулеб шагьаралда ругищила дур эбел-эмен? Гъов чияс абунила ругин абун. Цинги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъол эбел-инсуца дуе жигьад абизе, гъазават гьабизе изну кьунищила? Гъос абулеб буго кьечӀин абун. فقال عليه السلام: فارجع إلى أبويك فاستأذنهما، فإن فعلا فجاهد، وإلا فبرهما ما استطعت، فإن ذلك خير ما تلقى الله به بعد التوحيد. Цинги аварагас гъов чиясда абунила, мун дур эбел-инсуде тӀаде вуссайин абун, гъоздасан изну тӀалаб гьабейин абун, гъазават гьабизе жинде изну кьейин абун. Гъоз изну кьунанани, дуца гъазават гьабейила. Амма изну кьечӀонани, дуда хӀал кӀвараб куцалда дуца гъол эбел-инсуе хӀинкъи гьабейин абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дов чиясде. Гьединан кӀвараб куцалда эбел-инсуе хӀинкъи гьаби, гьеб бугила, Аллагь цо гьавун хадусан, Аллагьгун данде чӀвалеб жоялъул бищун лъикӀаб жо бугила гьеб, эбел-инсуе хӀинкъи гьаби хӀал кӀвараб куцалда. وجاء آخر إليه صلى الله عليه وسلم ليستشيره في الغزو، فقال: ألك والدة؟ قال: نعم. Цоги чи вачӀанила аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гъосдасан мушавара гьабизе, ай гӀакълу данде базе гъазават гьабизейин абун. Цинги абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дуе эбел йигищин абун. Гъос абунила йигин абун. قال: فألزمها، فإن الجنة عند رجليها. Цинги аварагас гъосда абунила, дуца дур эбелалда тӀачӀи гьабейила, гьелъие хӀинкъи гьабиялда тӀачӀи гьабейила, хӀакълъунго алжан гьелъул кӀиябго хӀатӀида аскӀоб бугила. وجاء آخر يطلب البيعة على الهجرة. Цогияв вачӀанила аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, аварагасдасан къотӀи гьаби, жинца тӀалаб гьабулевлъун гьижра гьабизе. وقال: ما جئتك حتى أبكيت والدي. Цинги гъов чияс абулеб буго, дун, авараг, духъ вачӀинчӀин абун, дица дир эбел-эмен гӀодизарун гуронани. فقال: ارجع إليهما فأضحكهما كما أبكيتهما. Цинги аварагас гъосда абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, мун дур эбел-инсуде тӀаде вуссайин абун, дуца гьел эбел-эмен релъанхъизарейин абун, дуца гьел эбел-эмен гӀодизарурал гӀадинан. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца кӀвараб куцалда эбел-инсул хӀакъал тӀуразе, гьезие мутӀигӀлъизе, гьединго эбел-инсуеги тавфикъ кьеги, жидеца жидеда тӀадал ругел хӀакъал тӀуразе, лъимазе кьезе кколел хӀакъал тӀуразе. والحمد لله رب العالمين.